сейчас. А! Алёша! Он дебил, он тут ни при чём вообще. Все живы, всё хорошо. Помощь нужна? Пока не знаю.